的，改制超过卡，改制超过卡，丢了。啊，这车看不这辆车。Comment nih, cipan mah. Em chỉ ép chỉ mặt đây là anh chú con con cái này hello hello
anjir ya Oma mesti ya. Hai mày mồ. Ngoan.広西チワン族自治区の桂林霊保市では先週、連日の豪雨によってダムの水が急増しましたが、放水によって深刻な水害が発生しました。2本の川が合流する倉庫鎮では、上流の大江ダムが放水したことに加え、別の小型ダムが決壊したため、近隣の複数の町で洪水が発生しました。